581-нчи гьадис. عن أبي كعب رضي الله عنه، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذهب ثلث الليل, гечени уьчден бир пайы гетген заманда, قام, турду деп айта. فقال, айтды: يا أيها الناس, гьей инсанлар, اذكروا الله, Аллагьны эсгеригиз. جاءت الراجفة, ражифат гелди, تتبعها الردفة, ону арты булан радифат да геле деп. Ай, ражифат деп айта биринчи сур чалагъанын, радифа деп айта экинчи сур чалагъанын. Яни къыямат гюн болма болагъан вакъти аламатланы айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Олар болмагъан, ну, болгъанда йимик айтды. Гелди, гелди деп. Арты булан дагъы да уллусу да гелди, экинчи сур чалмакълыгъы да гелди. جاء الموت بما فيه, оьлюм гелди оьзюнде бар да бар зат да булан. جاء الموت بما فيه, оьлюм гелди оьзюнде бар да бар къыйынлыкълар булан деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай туруп инсанланы чакъырма башлады. О тамаша иш чи бу. Бир затсыз туруп Пайхаммар неге булай? قلت, мен айтдым: يا رسول الله, деди. Аллагьны эсгеригиз деди чи дагъы башлап. Онда мен туруп, Убай бин Каъб айта, радияллагьу ангьу: يا رسول الله, мен أكثر الصلاة عليك, сагъа кёп салават саламан, деди. Яни Пайхаммар айтгъан затны эте тура: мен саламан сагъа кёп салават. فكم أجعل لك من صلاتي؟ Гёрдюнг, Аллагьны эсгеригиз деди чи. Аллагьны эсгермек бола, салават салсанг да, Аллагьны эсгерген боласан. Пайхаммаргъа салават салсанг. Неге тюгюл эсе, ону сагъа буюргъан сал деп Аллагь. Пайхаммаргъа салават салмакъ да зикру болуп токътай. Дагъы нечакъы сагъа салаватым салайым, салагъан чакъы? قال ما شئت, сен сюйген чакъы сал деп айтды. Санав салмады. قلت, мен айтдым не ол заман: الربع, дёртден бир пайы салайыммы? قال ما شئت, сен сюйген чакъыны сал деди. Гьа, яхшы, яхшы, дёртден бир пайын салсанг деп къоймады. فإن زدت فهو خير لك. Эгер сен артдырсанг дёртден бир пайындан, сагъа яхшы деди. فقلت, мен айтдым дей: فالنصف, яртысын салайыммы ибадатларымдан? قال ما شئت, сен сюйген чакъы сал. فإن زدت فهو خير لك, кёп салсанг, дагъы да сагъа яхшыдыр деди. قلت, мен айтдым дей: فالثلثين, уьчден эки пайын салайым деген, яртысындан да кёп этип. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك, сен сюйген чакъы сал, амма артдырсанг, сагъа дагъы да яхшы деди. О заман айтдым дей: قلت أجعل لك صلاتي كلها, бары да шу ибадатымны сагъа салават салып турайыммы деди. قال, о заман Пайхаммар айтды: артдырсанг не боламы, уже бары да вакътимни сагъа салават салайым деген заманда, إذن تكفى همك, валлагь, шолай туруп болсанг, сени къайгъынг болмас деди. ويغفر لك ذنبك, гюнагьларынг да сени гечилер деди. Къайгъысы да болмаса, гюнагьлары да гечилип юрюсе, дагъы не тарыкъ адамгъа? Шончакъы да Пайхаммаргъа салават салмакъ уллу зат экен. Бир керен дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан чы гьадисде: сизден биригизни иманыгъыз камил болмас, мени кёп сюймей туруп деди. Гьали Пайхаммар оьзюню биз бек сюйсюн деп мурады шому? Сюйсюн деп тюгюл чю. Неге тюгюл эсе, Аллагь буюргъан, Пайхаммарны сюймесе, иманы камил болмай деп. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню умматыны иманы камил болсун деп айта: сиз мени кёп сююгюз деген. Умар асгьабагъа айтгъан: сен мени кёп сюемисен деген. Бар затдан кёп сюемен, нафсимден къайры деген. О заман Пайхаммар рази болмагъан, гьали де иманынг сени камил болмагъан деген. Умар асгьаба гетип, бираздан гелип айтгъан: я Расулаллагь, деген, мен сени кёп сюемен оьзюмден де деген. Оьз нафсимден де сени кёп сюемен деген. Пайхаммар не деп айтгъан огъар? Гьали сени иманынг камил болду деген. Гёрдюнгмю? Сени сюювюнг магъа камил болду деп айтмады чы. Сюювден тюгюл чю иш. Сен Пайхаммарны сюйсенг, иманынг камил бола. А Пайхаммарны сюймесенг, Пайхаммарны ёлун юрютежекмисен дагъы, суннатларын? О саялы Пайхаммарны сюйсенг, Пайхаммарны суннатларын юрютесен. Пайхаммарны суннатларын бек юрютсенг, бар затдан, нафсингден де, бар затдан да алгъа салып, иманынг камил бола. О саялы Пайхаммар айтды: мени сюйсегиз, бар затдан кёп иманыгъыз камил болар деп. Гьали сени иманынг камил болду деди. Аллагь насип этсин, я Аллагь, Пайхаммаргъа кёп салават салагъанлардан болмагъа, иманыбызны да артдырмагъа, я Аллагь.